بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بارغن حال كنتم سقوم ما بارنيا كنترول مسلمي يا كنترولا حافالين كو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنترول كولا ألنياجة ساتي من نتين إسافو جنة مكو كنسوغو بارن كنسوغو نقولو wakto nyinto be jamen kolo toje bi ten kulasi yana lo wala kela prome kulasi sagoy man kon sana khana wala hibaro ta halasi mu me bel kafungama fasa ke mbelo kuti asake mbe muta kuti ko men dal tala nyamin na akusifa abe sate wo sate la nsakata ala ko fo barngal sabwa ko kalma nyamin na khafo dingrado fanan fele inti ala ko be mutarin jamin na katara be jamen koma kun sugu jang albi hajan lonne al sajan fanan to ko mele nimi man sije sije to ko mele bi sahoyma kon sana hana awa je jamen ko abe al halaminto anabe kenyaminto anabe bulumimma kon sana sahoyma hana wala ita mu me bel kafungala awa satare nimi ba fe hakudo kya koto al ko fo wotigo sono kudo kila ko to nyaminna habar ngal la lon khafo jamen ko be bulkar ne dingranin to awa alanyin dulalamu awa baranyin dulalamu alkiyama nya sigi dulalamu okola hambe dingranin to nse awa mbar muso konton awa anim bitam muso nolamu bilhisa jawarati mimbe majigirin ndoke kun nolamu Cheikh Sidiya dan sogoti nanti ibe sabatirin nonne awa telekete sabuti mbote yin ko kalama ha islam jaha na nota awa equipe le tagala awa khata tari yin ko toje wato yin to ije premier kulazi ijole keka wala ko men be ba kalama nyami na jamen ko ataman tari mo kilim barante jama baro le mo ala la bungola mo na be dingira min to bele nyanta bulo kalama khafo ko dingira into ko ala ko bijang ala ko fo be sona ka tafe lera kila akoto nyamin na awa ha konton katara be ala suti goma o ko lambe barnga be konton na mo ni be ala be kilaye awa esa lon khafo ko jamen ko felente kunsugo ala ko me nyalla be la de maro maji o ko la mo nemin ba fe hade maroke mo minu ni sonne contacte la ha de maroke ewa nin koto alko fiti sonne bulo lato o mo ko folo mu atabil khisa jawra fangalati awa mbita musunyin ala numero o felenti 06 48 88 69 12 o kola mo min fanga be jamen ko yin ko kun naji alfal hi sagodum mo min to awa kun suguje awa o fanan na telephone numero o fanan felenti wala mu karamad hawa soireti al nyaaja tellete wa karamad hawa soire alfal hi jigo sigi fondinke minito awa wala nyatongo dole mati awa telephone numero mu 00 224 621 27 43 33 awa no boteje almamo fango wala mu intite awa je almamo fango wala mu tukun sugo almamo fango wala mu intite alnyaajo laten awa atafanamu alhaji imam alhaji madhawa suare awa imam alhaji madhawa suare awa wala je intite alnyaajo late awa wala telephone numero o fanan felenti 00224 621 00 44 92 hambe nimi mbede maro kela nim franci janna ni lagine le fanamu awa alse numero ni kili ala hay ni kili de marami awa bulfenga min bal bulla isa nyasi falia awa alsa isa masto nyamin ne so falia no boteje alembe mba soare awa nyimbe lionne nyille fon mo foloti min hayen ko lo wulija hagira balake en ko to franci jang katrabe afrique ma
kafi sanjanna ni hayin ko damuta awa hambi atafanga fanan wakto yinto abe sabatirin lagine lete ala lagine numero imo bala whatsapp bala awa woli jenti 00 224 620 85 33 48 awa woli jenti awa no boteje a mbarin kende bala mu fananti min be sabatirin Amerique a demar la bala mu nyin koto no lo mu Abdul Kader Jawarati abe sabatirin Amerique la awa wo fanana numero bi jang nim mo min be Amerique ma fango nim ba fe hakudo ke nyin koto wo fana hambi wo fanana numero felenti 001 30 19 17 46 22 Abdul Kader Jawara nyimbe Amerique le mo fana ni be temo woto ni ba fe ha bulo bula kun sugu jamen ko yinto ni ho kile esatere bulu fengo asamasto nyamin na so foya no boteje awa hajanna o musuare nyimbe nyorule nyi fana mo gerla balati akoto jamen ko yinto kun sugu jamen ko yinto awa tolle be dimba le nyato ngala awa ke bala fana mo hambe awa nin bulu fembe min fana bulla habula kun sugu jamen yinno koto awa me koro fana kilila o fana na telephone numero wala mo yinti 06 73 71 80 14 awa no boteje mo min fanke da sabuti dul fanga bote yon ko kalama awa no le mu bar musoti bita musole fana mu babe ma jigeri awa ndo kele yen no wala mu Cheikh Sidi adan sorti Cheikh Sidi adan so mbe xamil long boke ale ba fude gema fa ba ale ba fude gema o dinke la mu wala abe ma jigirin wala yan be sabatirin nantile awa wobil khisa fana wala numero felente mo fana ni ba fi hakudo ke en koto katarbe nanti ma fanga jema awa ni hayin kili satre bul fe min be bul habula koto satre awa so foye 06 ala telephone numero wala jenti 06 48 88 69 12 hambe message la matugu 06 48 88 69 12 okola awa najali ba fana surahata min fanka de delegation ti islam jahala delegation ti awa hataha kun suguje hataha tare en koto je wo surahata wo fana telephone numero mo inte whatsapp bala imo bala numero wala jenti 06 31 36 42 60 awa ne keta kenya moli woni tibitugu surahata ala numero wala jenti 06 31 36 42 60 awa telephone numero be kiri na hambi awa ni wol fanan soni ata min fanan bulula te satar hambe tigi me ko ro fanan kilila awa safali ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh awa mbenyalla bela de maroma awa mbenyalla bela sutiyan fanan ma awa kuma kam mato ake bar mato anin khayma sin fanan ta hala jensenyen awa alko fo barngal sabaka lama nyaminna bon nin fenti tigi bulla bar ni khayma sin fanan jense o kete sabuti awa mo do ta kudo kya koto awa tigi so fanan barajo soto assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Yo.
وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى يا جماعة المسلمين والمسلمات. حابي على سبو النبي سبو ونسبو الفالي سبو أتاجا وركندا حاسوار كندا حاكندا ورودو من بي من الفالي بنمورين جانتين أتخابلا نجاتينا لولا والفلم بجام إبي سبو كنانت خير لهم nya siriyata luntam balu lama khafatan bukila ani korila ni wole nyato buketa ilhaji surahata dambakhatiti hani cameraman hani isenenyo hodu khafatan ila nyato ngola mbila nyato ngo Sheikh Alhaji Usmani Jadi ibe mimma ko islamu jahango min be khamin malon di marusi wala fi ikonyo fatanala afamon tijan abe fransi amantambi ikon na jamion ko min be bularinja akhbaru site male abunya la site ma yo bani haje hata jamion da mutata hambe dingira min na mele kilaje ukuta masabu dunia Kenya la hasabu bulu jangaro yiti mimbe mula mbite wa odingira la bidi barba Usmani islamu jaha ala wolo la munyinti abe jahanga ya yenda ko nyinala abe muslime ya fo da ko nyinala jamion ko nyinuten hata hakula de mar kotengelula asekata balla ka to ko yisifa be keri nyabinate abijan antijan awa nimbata si bima anata ko no fatan ala delegation ni la ko hana kunshuku alfalu kulmalani hali konton bunya ani horomo konton la imume bela kafringe hana bojang hana nyininkaru ke jamion ko be eta jumonton baka nyaadi be tagala nyaadi awa mudigira la bidi ila kalmadan tagula jenti jenala millala alali shura hata fango afamba bijam mbenala micro dumna budu awa isatara asedantibu asala kamali asebaru asum damuta na franci ngolu kunsugu dinga mi be franci mama hada bilkhis jawara wala khante kili hanne bula contact la egena sijanten ani ndingi hade na musari awa mudinga na ba ngalo min bebi je kushudi na to bebi takatala awa din sita no mbe danano mbe mikro dila il hadi surahata dambagatima isatra nimu kalmolati sedati bula assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barwanati sadi bekila manto misilbo babi kontona di kurata para salala mamade kibe kumana awa tubo do bise tukumo tonto kumo katubulu ni kumo tute bulu alabati kunadia ni tuta kumo bulu awa alamo be kisina uma be ahadul maitulu kontona beni keta siri voloti ala jana dema hana jama into sunu fibila ila siripoje alla kila mbarimo usuno batana ko jama baraka lingolemo ata bembala soare la jama hana bula karamba la jama hana bula jaha jamala kaju kutante nyubudu bemmo kila koti e hakila bonso jentema isa fa ko alhamdulillah besir fo ko tonna tata bula minna wuti kisi hakoto hanna suwara ke mo ko konto hanna jawara ke mo ko konto hanna girasi ke mo ko konto jamu silla kunda nabeja kabila woroi halu konto hajati ko lu fana konto ira be kakande kanton sabalebe jahangubudu kanton landuma kanton nalu kanton baga jahangulu matiki ata yululu kam
majati ki kendo lu sotole yululu haja hangulu kanu hanja hangulu sabatita kaka de jamano kono nante ja hangu ni kame ja umuja habalati be bada na kanu mate bi botano iko tuba emeka menye ko tuba ke do ko nye ko tuba ke ala sabu annabi sabu alu sabu alla ya mahalu de sitaluma ana lu dingo ana lu doxo ana tatalibi manna jantanata nata jam khera lega khafatan islam jahada min kata le usmani jabiti adim bari muso awa min kata bi risati ibata memba kidina ham ne raja tanna retar dita awa afatan tanteleda patan nusia tokulu non te nyana mo ko bi janyate te fo batalo ala taala sa khayro kebbiye te vende ngay jambe fananje imagine ala taala sa khayra ki non te mo woni do be jangilu jeli man soneya ale ma bay me nyama digiri nya botaka ada itura ge ma ka kuleto ada itura ge ma ka no te mane nda fo ma bota kunzu ja 1987 jamino fidalo leto jamino nonoto di demma ada ba fo ni suare ada jamba sa dawara mbaba ada ba re ba sawane awan nakakande alfa babili be majik balulu wulumo ulu bele sene mata kunsu kuja mutakalum kasido le nakaja mat hana kunsu kuja jamio nonoto ani fidalo 1987 ulu mo sinu la bani atela ba geta jamuno manna histoire na tale kunsu kudugulu mili ba nyafe ani mili be sigiri sate la ke nyame no lonna jami o kono sate barakata nyawo jandi ni jami o kende taludu fi batana sadila barna ko jami o kendo soto sate bata baraka mili ba baraka ndo kenyiri to ani mili be na la kelato ha fo mbe akela ala le ko mo kanalo baro do be de akede mo ho halo ba mo ho sero mo mo holeti ala halo de ni se sun inesali bar ni mo ho fata asabu le ko ala ma mo kanini karo ke na se sun de na me sali be ala ma lo ne mo na ala ma fa bi ka se sun na se sali ala ko le ko se de mo yo honeti o se de yo ya mo fa su kano do baro le moiti do hito Amerique do hito France do hito Espagne do hito makata manokono rimiri fasoma gomma kudo keke nente keru lubena anemo kantara wala mo jami amati bili je sabatini tibabu dugu ane bili je koka ije bara Afrique la date e ba keli fatne na tanaka image dota khalifa dota kunsugu nena ma de tolida bari dinga ke sabote ko ala be ba me ba ge jasai ninjan je ka tolida abata ke khairati ala be ba ka kaya ne ala mo de malama abage do ke nyala ma fahamo usman la ka ke simala akwa ala ba fo de ne ala sidia ko jol dollo ta jolna ala ba fo de ne ala sidia ki to jollo ta jolna dingo do beje fa to hole se to hakunna fa do beje dingo to hole se ta kunna non to muhammadu baba ko abdullah deti abdullah bata hone so to kata le digo muhammadu ti muhammadu la bisa ta fa mabeti wo hone go budu par muhammadu isa sale annabi muhammadu le bade ibe sale muhammad ibe sale abdullah ma isa fa ala masalla ala sayidina muhammadu ado abdullah beje dunia ko amedari nyame na kewonya mali ke bo do le khafo nyada akoja ngaya abele ko sanu butugo limbo do ko lo be dula to ina ta sanu bu ni ma khali sanu kidin ne sanu de to ko seko ya ngo ke ta si tu nyade men ke to fondation proloti e wo mama ko be satila awa anija kabilo lo ko ko kuda mo tamin ke ta jami ko to e ka dara bu la to ngabu le fanne mbe para ko ka ko do ya jammo tene
kamera min jelori to bili bala sakana jafa la wudo miye ala asida kule kama wako ida katarila mission rambili ni se la sanyi mohansi sanyi bi saba sanyi bi nani ita manno ku keda moholu se ta fabinna fi ta ku ke moholu ne se to robinna kuma kanto ke barato ita galle ni ala ta dum be benna de ala ta ta to ko ko kunta benna ibe ta dunia ta wada de fini ala ta ka be do ron proyecto na be ta ron proyecto ala ibe mo fona yi isi da kende ake se jiki fanye se ide fanye isi pa isi ko beki balne ala ke mutasakono isa lokata le ta ba da matsayati loto bara sababeji ambara nani ambe bana ko aliki amalu mo sini ko mo sini bisauto ko na jami mo na gudu guda to ko de bisata na miskino da ji de bisata na na bitani lo de bisata na karandula lo de bisata na silo faro de bisata mo be de bisata kini koma esa ko ko talake ko dingalo no meninke ala sabu annabi sabu kana ali mamudu konto kana sate ali palo konto lo jami mo be bar la ja mbe tale ibe dum ne tabo de simeni ka karna titela bara hambi mandu jami ko no hilo dala ko la karna titela ki gana do amma to be le tabo jami no ti bani na ta da ko ta fara konte dunna esa fara be lo kun subule bara mimbe adriki ba mimbe da wota ma be ta da mati bani na ta isu dun je sa di je ko ta fara yake inda salida isi da take ko da nyawu da bisa ko nyawu da di na lu ben ta jame to di ko ko salama alaikum alu kele si ko do do nyawu ko alu se tambi o mbe si be ya do leti be mala so alla ko be geri na ko mari ko do beta jawaro be beta la ko be geri ne ko de jawaro ko to abe kule fori mi fa na mari ko be jawaro kalite lulule para be ko ta ke kidi wala te tamimu dari wata be mu dari baba to hondi isafone mako saria wa hanga kila girin diri mo makka ajami fono minuta busi fono binna marata kono saria wala busi da mana kono yanga kabila wo kabila abebe bunde annabi ko dole ba ne sai godo itra se je tutama nimbe bin la bera to benna zul la kofo jamalo ni be ba be de wala ma ni wala ko dino la kereya ko dino sibasa ko be benna kila da kereya la ehibe magana ke tibi be bana digi mbe mala so ari mamari ko na ko ka ju tatama to alqur'ano nonte jami ko arabe mala digi ba ma be bana digi ala sabu annabi sabu mbe kuma na ko kambo ko do biye mil be sigiri ameriki mil be asie mil be afriki da mil be europe ala kuma be la lorinde tese be lori na dafe adio be lori na dafe min be takala arjanna woni min ga dala sikki bulato ala ta la sa sare yen dala sikke bena ubaru na tawlida ha alfalu konto mbar muso min na wuli mbolen tama to ma dan daga bar mo min fana keta sabuti inata ni ma woto ko to bata ke fisir walloti parce que hakila ka sira sinya ta bili khisa jawara kali suwari musudu na musuwari bar bili khisa bamule lo alai ka ba jawara mulo alai ba ya jawara mulo alai mamadu jawara mulo awa jawara ke min be dua jawara kibili jawara do mulo lo nte mama mu jawara musuleti wala bari nya to tan den jawara do te na jawara le wala bari nya nga jawara de da ko tan safi ma ko bari ala sabu annabi sabu jama sabu mo woni be ko ka be wolli de mano le kono be wolli sate le kono be alla kila la ya marigi bato le la ni alla kila ka diye e ba la dino le masitila ba do sa ko ko alla kila man binke ki kana woke tare ya ko le boti alla kila ma wada dike mun no wala no be kana ba ko alla kila ma wada dike isa wala no tuki ama tuje ko kili de la to ko le bato parce que amena ta wada ni ha fa ma to ko wala ha to ko to wada ni ta a to ko le bato don
fula kuma foreti baba da biya a gobe ke da bara ta fa mo fota ko da ka bara ta fa sole wu ke da saka ka bilu fa sola ya ka bo to ko da bi mo dalu da bi bi na ni ko ka bilu la bita na ka bilu ko kontivo karanduna ka bilu ko so kontivo forasi a ho bi si a ho kontivo are polo atara bi no butu ko to ta to na la bana duma le ro to ko ni fona ala mun ta ta ro ko no bara man do ay bora man de min to wala khabu bi bata ke kulasi lumati to me kulasi to wala men be kulasi ko to min la na to bula ta to ala bi sarada na da te ke fo le ke fo na nyo se na mo ko université mo wa min ka bara nyu ma lu ke to to ku mo ta la ko hadi ali ma mo ma na ku mo de ke parce que mo min bi na to agame to toma min be tasate la ali ma mo be bagida ni mo kurata sade alifa do se bakke hali tigi mai isu harifo mbe publicité le la image do le sa to le batay ñu xondo image to di ba do la image sa kutu se secondo e la minna tappi la tedina ni ka ko ni ka fi miliari e me do wato e la mun ko to la saka image di mi be tappi da ni ndo haja sai na to tigo tere tigo a la ko de karama sa ta miliari ko don ke tasaboti image be tambita wala ke tasaboti wala image mo dum fana be barala dinya sile ni keta image ti ko la barala imanna wo hakke diama non te manna ko man ko madum da de ke fole imanna wo hakke diama ama sone ya na tale fasu be marla su na su wala ke ta kun subuti o jami umbaro na tole da apro me kula si la mobilité ala al fal konto duwa men be ta fo kana ta se ta to ba mo ho be duwa la si ma de ta ke be ala ga de mo ho na fa ni ke ta na fu ti boti na fu be banki min na ta la bara wala ta bara di ho do ta be banki ti awa alunga ala la banki la fa mfanye in ta na fa la mo ye sara ha bo la lu musulbe fransi hajum to ruba to sarakabo musulmi ameriki hajum to ulma to sarakabo fonnin kelu be keri ibe balurin bi isi sigile hatele na saka ni la miskino doje ni la karako doje ni la jamiyo ko doje khila da fulu na fakato ala ba titi ko nadia bo ni na la da fulu ala ga distribution to ite wala atu ko na to tigo ne al da na khasutu ba ala mo do isata woni be toroni ila takabo ko to ni wo duwati ye ala ba ta ale ala to jo to mo tura ala sabo annabi sabo se bangi di al mamoma aseda fa da ta to jami mo la ko to anje tembe ni to alin karam madi hawa na kanu le maje ba de ra be to ko madi hawa abun ba be zuwa ko ndale to ban ka wo de to la ta binna to maje bare al fa si da ko bi fo nyada wo si ta la alama ni mberte da mata se bondo bari male puru wala jam ka kastana ta to to ngom mata be to fana ngom so be kilika ko bi khisa ako ka mama be ngoni ala so ta ko be na da ko suko ko be siare bi ngoni islamu ja ako na bulata kilo ndi wala ko ala se ko ta la bari asi de be ko ta ta ala to be ta ala ta de to se ko ta se ko de ki ba e ka to la ta be ala ta asa dunia to be asa alkiyama to be ni wo hakkilu le banne ko to ita be perde linne ni be ala gininna isa ala soto se kila soto se ma ko soto ni be godo gininna ebe ala soto be kila soto be ma ko soto ibe kata da be khadim be la tikafu sirifu la bani ta da kay be la kafu ila be gini nyonna ala dum me ma soto kila be ma soto rondila ko rondila be ma soto min be londi la ne ka gogo ba fi ko le so ne yeye ni jabi wa imba sai e ba ta kun su be ju sola hari ja ko mi ti so do ye mo dum me gogo do ko jabi o to i ja ko be jamina ini mo le se tarano ala kun su do do ngai na to madina jaha o ba le ni to bari de e ran tulule ko ma programme to be ye o no usman de tuni ngomi mi kala
fole to kalba kala wala ba fenne fe de madina da hadi wala wakano le dum de turage matima ni madina da hadi wala fen di na be france da sonen na na lumbe ka be gela da do biye man na fi ba ko tala de ka do madina da hadi wala ko la bata salima taw idama karima ne salimuti ni to ko men tabije sambu nyarbi ta ko kona kene aside ngita do sambu nyarbi ta ko ena la ta da kiyama de ebe ko do le di la muna kene wata kirima ala ko kana ke so le ma danna be mo ko ta fi sabilillah ala be ko do ba fa ko miliyari de la ni ko danni ma ko sali ko 40,000 euro la ta ele da be ma kado salimanta ila sal mi le faransa ila salita be madina da salimanta il faut la ko do ko mata 1,000 euro do ko mata 5,000 euro ya godo le no kanta be 40,000 euro salimanta ko mo ko khate da be mata ije na la da yi da de kumo benta ko mati ko le da ni ko ko mati ko da ni ka san mata ko da bebe alla ki da fa ma fa la ko fo ahadum mo da ikhafo ni wala mo fona tamate ma al ulama wa al warasatul anbiya annabi mo keta la mo rodi la luti ni wala be sabatri jamilna hakubo keno hajena dunje hay akaram mo tobe hajame wolo halabi tani wolo ini gerade daban ko jame ko do to de masir mo la be kabiliki dulaji abiliki kosi ado mate kadina la bundula jame ko bula ta arabiliki di jame ma amandu ko dutugo ite la jame mo ibe ba ko ta binna iko ngabi me alay ba ya jawara di ngol la ko to abe sabati ni sika sorle adi mo bi be faransi ki be mi la setelen ko la ko do ngi bata ki baba ya e ka ki fanne e ba ko to ta dabne ame ke ta dabne bare ala khasigi dula ke non neti ni mo ke bi la turun ta ja intona nada inanta para kabilo be baba soto sate de mudati inata buru budato khabo asilo imamo asilo ala sabo annabi sabo sekumo di ali mamoma lenta ta bula minda wosi ka koto awa nkumata ko kammo olori e kamera sate mo lo zena do fuye sekumo fa sali mamoma asedo yita moholu khalo para tele beja ali babiyala ante takana tawuja ala ka jabi mo yindu ka tele bugu ka mo la salibi wodo no ja tele ko adana wasale ni do wasata ala si da wasa ni man wasa ala si ngaibi adana mo so min ki wada tele beja nyato ngayana hali khalifan tati ke bantati bare ala ka jabi mo bugu bugu ala masimala sekumo pasama katara be misri be jaba bima ala sabu annabi sabu ودينجر على موتي كو كم مخلو ميل خبارو كن زنا ولو فنان تك على بارو تو ما كان من على افانسي دا نياتو ودينجر على صلى الله عليه وسلم ko kan konton ni dum be mbatu be katibini e be kam ko do e be kam sar ko kan ni nyaala bo ali abatan sewa dan teminna mo min fanan ala wuli jole mu moro Usman di Jabiti mbata nyagani mbata sewa dan teminna wo meke mo goye kawo buti nin karambaya ka wura ala ye wura kila ye sallallahu alaihi wasallam wura bisilime ya ye ko faraja ginte kombilati wallahi anyanta la ke ido makili awa bari te bala banna harfu lale be harfu duna dingala bulu karamma di hawa suare ya memo yin ko fo da bota ta nyami ha takamata nyami hanga na bula be jamme akonya sefa foro na wonya sefa na kurata nte bana harfu min yitala
so har ko yita o dingira le ba micro do nawo kudu wala be kuma le le groupe be to Allahumma salli ala Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah summa salatu rabbi wa salamuhu ala man bu'isa rahmatan lil alamin سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وبشيرنا وشرادنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتلا تنتو كولا salatu ke da fene beto fi samantima nulamu kilariya mu holla nyaton buti ani timarana mbata jama muslima jama mu be bela kafunya konto hawa tanante khairalamu ntendim min je kumalate kumadulanti janti min digira medu bari alfalla ya marulam alfa ya maru dum ni hala batu alfa sifanu min fi idaji go ha ala fi makila fi sallallahu alaihi wasallama ni kullu ya maru batu kila ya maru batu ni kila ya maru batu arfa ya maru batu mu iku ala fa hodani alquran alkarim ko nyam mbe kumala wala ya maru la ani jami woni commission min be sabatiri jami on ko ni kan hata kunsubuja hata habula konakri hata habula fo franci fo amerique dunya bula mu be kilin na kono mbe kumala wala bela dinyola non te mo hol be jamin hakumo lon kasente diti be fa hamuri kasente awa odi ngalal bi nin jalba batani nin karo ke jamion ko ni ko haddo sifa a Kenya to hambe itabinate mba folale alhamdulillah rabbil alamin jamion ko ni fundin kelu ta khadu khatum be alfal tantula ni khije iba fola ko jamion wallahi alakin alfalu min hidaju go jamion ko bela ni fi yo gudu do bije ul fana mo fundin kelati bar wol metro ko be ikanna jamion ko to jamion koto min dobla boyta jam man ku soto wala koto ngatarle abe lori abe banding alfalu be tingila ko jamion nyin na tabdo hoya akotota alfalu la dua jabo sabula ko alamu yiri wo kelenye ko alamu yiri wala namu donc jaman na dua wona ta jabi jaman na ta na yiri wa jamion ma anata kebaya khalawuka nata je alfal be katasiyamanna ibe taralula bari be don tarala wala mu alati jamion ko inna ko fo asesabo de ma e ka jamion yin kuta ya khama fali ni sabla mo ko takde jamion ko yo ngawole je fentem bulu non tenye feren tenye fondin kelu ami musulu iki hamine don la ko fote ibe europe donc non tenye feren tenye donc nata la saha fonga mbulo du nyohombulu hakudo la saha ala ko alfa la hammo min bela fo se ka fo ma fo hammo se jaanya bari adamu to bla haja jamion ko ni jamin to do kurso to lato na tarale na tamala min be europe alfa la moti fondin ke do lu bato musulu bato mais on be to madano ko fa bal hadim be mbami je mo mori jate donc atele mu ku suku diga mu me be la ke bati franci a musul to anakel to e hakire madu siaman ka to le nam e hakire madu siaman ke le jami mo to hakulu la tiga ni homma do lo khasra sinya kili do lo khasra sinya fula inin na do lu bije e ko bingi hajan na musuari nam ani e kala jawra musu mi to ko fote awa mursiyamanu khatabla to makrama di hograsilla en to hom fadin alhaji khawswari bebe to homadano to makrama di hawswari donc wol he katafela yarake natala saha muso min be erodu anin fondin ke min bige
anin talibo min beje alfa la talibo jam kusu ngol la talibo lu nena ta kuma ko ngambulo du ñu xambulu nga kudo créer commission akela ngano bulma dina kela nin nga godo soto hana dantega alfa lu ne la di ñoo tax trato donc isatra jami mosé bara jami ko ni ina kita dam tanyat alfa la duwa jabo sabula ila hadu antala mintra antala nata barakola o baro woleto ko kuma kan antala nata barakola woleto yo hata musul mako mama haja bilqis jawara ani mama gundo fatu jawara hatta habula mbarina do bije fanta grasi ntoma kan do grasi la dimbal donc ani musul membe to madano kan abdul hadir ameriklu be hikata bele yarake kuma kanto ke barato alhaji ba fode jabi mi esgrinde ni kete na barma bati tu fode jabi akete barma bati ni kodo afina semanna ana kuma kanala anin campagne hamu holu ni hana hakudo lam kala hana mi jame mo aha akete de marbati awa odi grala biji jame ko ni ndamo tata alhalu ni nakam godo min madenta wala lata alfani la godo madendi ko to kam franci ya hakul ko to min madenge wala lata o kam wala nata nana anaka tentiga alfalu enja ko godo yin so to ka jame mo barala na avance jamio ko yu to be ka wari ko jamio la damu to akari fula la mo damu kar saboshi abatalo mo wala ni karokela nketo saboti alfani ma ile keta saboti ko si ko do na te habolo kibaru me e hakiliro ke e hamu ko remercie ko sera la bi ko kan e ke remercie ta fo ni ngel fala tan ko halaka e ko mo sai le fita minna godo ni na sabari de godo ni le fita khibaru la mela nya ha materiel je bari malla fi na godo mu ko ma nyala abe balu buru ala ka godo ni ala ka materiel le sangala ala to sigi ka haka ha to sigi nyamina nanu na ta la dante ko lanye na kasarata luburu misalu sharia alni sene na bina kili bal godo mu na mara finalati isa tulela alfa buru na kita nyabo ma har na ma dum ime ku no do fusime ba to ba to no sharike no le sagoti ala ta mai ko me alla fita al hatan khala ta ma nyani al fari min la ko fundu ni ma shoto ha ko to fondi kel bulu awa ke habara ani musolu awa o dingira le bije ngawta nga wole ke donc habara khajano ko bara hata rotumo hangana bulabila problème man bato tebe kambe nga sabula ko su dingal bulu awa o dingal la bije ni haje jami mo ni lo dal alota ni ke ta saboti nyana wala fote ko su dingal lam ani ko su bari dingal ani ko su kanun telu ama marina lu e ko min do desgrinte wala khay bulo du ñu xam bulu khabaro nja ala alfa la dua ko toka awa o dingal la bije ni al haji ni kan ni ci don wala hafu le be folo wala sallallahu alaihi yo alami sarada alami simayala ira de kokuma wa kola ma ko de ba mo habito mo fambe de na la fe pola adara me ba de ba ma ulun de la ko ni amma mala be ba na baro be kana ba abesi patala ni atele mo ke ba ti da atele ba na boro na muta dine woni be la ti to ruka barata de na la fa bare ma da dinke ka be sifa awon be na fe da inena parce que ndese no la fa bare be to ro ko mo data ko be nyamina ata faranse na la bangike katara be tingo bari ndingo fana batato ko be dari nama abe ko talema ntufrode ngalo la nate ya ka kafiri ngato ko melu mena ma ata fama no nena maje bo wa ku do fama mesi jusu makwa mesi bana kuto abe kuto be dulade abe kuto dulade ala ka nema min dia ma fana sabenu ala dulade amanna fi fana mo hafo bari sile asile bula bani ko ni meta kunu makela alata na sabula ala bala ko luturuto habula donu ma luturuto wolo hada be barami ni makela tabutu ala bati kundalia ala bemba ala sabba kabisa bo isabu ibati di mo kambe ambe be me fona e fana sada fo sada ta binyato wasali ambe be mesil me jama ko donna بحق كلمة لكنا يكون جنة بالمن تدي على صراحة على بانك أصلاحة أمين يدا ونيا
nden alay madi hawa karamadi hawa soare amushir ila manin kende afun do be nora na mata hada nya amin ya be barla nya men ta mushe do leti ito anam fama nya da mo ka bi seru be dan sangi kilen kar woro wala bi jante fa be na bi ta be da ba bi karama na nda bla ba man da bla ta nya ba be da man don hakkilo ba nya ma folo alhamdulillah rabbil alamin ala madi hawa ana kalmun na limamoti na nya to ngole mo har nan do to ma jimbe batata de sugande folo aha nasadi wanya to ga me da bulonya di no kunya besikino wala kunna me wala tambe wala fanna ha benna to na ha me fanna fo nen akili nga me nyita ne me be da ma mo nya na ba no to ga nga bota nga kete na abeso no fanna na bebe de ku kinna alhamdulillah rabbil alamin madama karamada waswara dana min be tabe ronya de be baru bata tariya baru be kallantare baru datta abata abe kallantare be yiware abe ta kuka fe wondala de foshin dala baru wulinya kembe bedde alma ta hala wonya alma ta hala te ka tariya tol men be godo ko la ni men be godo ko la anya fe almon be so la godo la ngabule ko to baru hakariya me ko mala france ngole en principal namu neno le bije to nga damu ta no to ha ta lan kanama ato lan kanama ta bi awata samba to ko do amen fana be ke tan da alhamdulillah wote kenya la de ate jama onya na ko do do abe jabila da ni ta se kenya do abe mala se kenya para ta la do me kenya oto ma nem bata sewa da mo dal baro kenya da fo ma woyita france ngolo ani america ngado mo hono na bi de ko so ga da mahare fa hani baro la gol kasaran ta do e de kasara kai kada sikir na memba be do na do so hola bi ta falo de fo on ta do mbole nyende nenga de fo fa na jamba fa la ta no na ala ko baro sa khalisa nyamena awa bi ta falo de fo ta do baro akenya be benda be khalisa re abu sahare to ba harfu min yitala jamai kuma be na fodula kuma be na fodula nga do ada motale jam 87 va d'aller chez le soirée almana mana afrikala atata le hormone barkola atata no no chawa da bitu be baluri be hormola kata be ka fo ba fa hormone anen antigi yo halu be kata be ba ko de hormone o dana o da mutata e do da mutata fi dawlema o 87 alen ba hanil bilani jama be jahabe o do da kata do ko fi dawo ko sugu ko ha ala ba ka ko ha lo de ko so ka tawa be ko so ka tawa ka wa ko tuba fi da ma mauludo na bata da ko da banku kana na banku ta ko so wakata nyala jana dole mo wa uluma kushaman tija ala ba mo mi fasi fano mbala no bataki wa jamio wala na ta pa pa ba pale ma kama da sabshi dana me kama da so dana me da no la ke ba ya sabula ko ha mafalit wa mafalit do ta da ke sati be to nyati ata ke sati be fana sati fani ke be sawaboti don ta ti bulu fa no ha kana ta ta sin do ba ro de ta la nyame na de na ju so bo kana so kana di tu so ro de muso do ne din ke lo me fi jame na ti jamu ne sa men to na ne me se di ta na ka di ta ne me te berta ka berta paron kana nyen na bula ka berta ya afakat baro de ke ya ba ni nya la ta ba ndi mo ka se siwa ento ju suka sala to su ko fa ba ta girwa wallahi ba ta girwa da ne o so sa to la girwa le da ka ko chura ata ami da sa ya da ne o na ata isa ko mo sa na ru ja amar men mo ta budu awa donc on be fala to lu men ba aventure la folo na dimba ya du bije be haji su bo ya muta en de ka baro ya muta ka sar wala ne na harafo ta be no to be so ta halo kami ke be me so halo bare ni ala so ta se na halo ne me ngami ke be ta se na halo abaro to mbe katala ala ko mo tondo no haka fu mabaro en hadisa mbore nganya nen kan no do bulare mo ko le fana ndala bulare awa ndo holo neno to da meno be jawo to ko mala ndo holo ye sa ko ma meno senta neno so na ko mo me be hafanga ko do boye to no to ko manga te nyam ko to da
Damian fɔlɔ min lo da baba la ha lo ale sala si wolo mo ma ka fa ma ya kele da ita ko so da na bele mo be na le ta ba ko so ka bele woro lo be ta lu Damian ma ma ko tu je da lu ba mo ba be be de Damian wala mint be ha ko do bo darra ha bula yendo ne me na miliyar so be ha bula ke man ne sa ta la sa ki ala so ma wala fola jamale ne bata harfo ta ntona ko ha wala to di matuso ahanya di maka fango di ma dino la ko mansona setani de be ko so do meto ani godo ani dino di ma setani de biji wo setani alma le jafalana alma jafalana ko la abe jafalana alma jafalana amusuma ke mani abi suma na mo ko le to kala ko hanya barka na ko alka ne barka do ma meno da atabe ka almon ni wolu de mala ntambe hanyere ntasilande ba petrol min di janda alhamdulillah ne kula si ketana gotala ba do se jotu ko min te bana akara na bara la fana be kumina diare na doye be min to min bi jam be ka doye min ma bara la de masondu efaraelu miniselu adwa tende ala anisi ma ya ni hambajaro awa wala bi je na harfata ha wala yatadokhulula awa min bana la sitila mela ani min bana la friya mela ba muso min be dunya kono soare fanta na mo soare be la tesa jawara fanta gadasi gondo fatu ewa anao men pebi je so ngal muso do anen di montane tadi bolu anen do hol khawsu soare ibe kalma do soare bi be mbiti konton abata tambi kundo baro wala kundo ya tasrifu bija alnasi kina hol pe ani ka fara de bolu be bi da be fara de tap ama khawala shabu ma ha ko on ta fa musido le bijante waja maye 50 metros في نهر سلطانين بنهر لنا تنسانا بأوتورك ولا بصلى رحمة قول البر والتقوى عاد الفلاح إصابتهم لإسفاق وخير ولائي سمته بقبول الحق من خير قائل أقرته الآيات له والدلائل وقل فيه عبد الله رب المكارم وقل فيه عبد الله رب المكارم بتقواه صعد سيدا من كل آلام بتقواه صعد سيدا من كل آلام هو وبتقواه وهو تقي من أرومة حاسب زكا وهو نور من سلالة آدم نور زكا وهو نور من سلالة آدم أحمد لم ينسى ولا هو لم ينسى يا ربي صل على محمد قد أفلى المؤمنين أسير صلاتي سبولا ربي باي البتا كرام مالي خوا كمي فلنين كيلو يبيلو بيكيري كيبالو هكونفيانس من لبا هابارو بيتو بلو وتوا أتتنيا دولا توفودي أفنفا أسيتا كنا كرلي adana solo bola nonne mbata no dati jamko hammo be sigiri baneto na sirifu baru beja na jawara ke mo ko beja na nalu beja na gira su kunda beja na silla kunda beja nyenka bilu kaba kunda beja dara me kunda beja kata me jati di nalu beja alo bata je awa jati beja bila sirifu babaro karamare baru te kafre alpalo ko confiance lema banya de barola karfula kono bara be monte hammedu mo fama balla ten sine boya to be harika man ko jaba hammedu mo fama be kerinte bibi te kula skola bawo tembe telebi hammedu mo be turin sile ifofo ala alla yininna luka ne kila yininna na la nya ko to be dale be tabila yo jeliba matila harafu me alfal haji go min sigi ko din kilto biten alfal la ko to filmu
min ti jamiyo ko nyinto mbola fola misimo be haname jahabo be haname jamiyo mo nyi ikui habange nyamina kun suku jam kunda bele ba woro wala jam hala jati na lolu kan ul fana kunda nimbe no aha woro ko si o bese na tingi jamiyo mo nyina kono signo ho do bije iko lanse na ko lu ifeleja adin si fuba ni min mu de kawki adin sa te mesa do lu bije o bese na tingi jamiyo mo nyina kono atelen be do mo serkan tungu ni na kono te nje signo tungu mi kono te tungu ni ni farla sabu la no kurusu ngol do na se kunna tungu ni na baru tumo ni sekete ne fo do hatu bando to nin abonya alfalla konto filu mu minti jame woni na kuto ten janni sama jebe dan na tambira ba mo ho meke ten tungula e ko sama to kila tapila bando do basen janni sama jebe dan na tambila fo ni sidmo lu sekafu kuskungoluma be ba keli tole donc mi se minno kuma kanyima duwata farkili dalasi kiliman do miliyar kiliman siya hamma gyala ala ko sama kanan tarambe tunguni na no da be kala mbulu mai bulati me kunya wala mu alfa la ko do fil koti sallallahu aha kuma bazi beno na nyina to ni budu walati ala bi salama ba itala hiji fa ko do to ba nyaje kulaji de awa alla kila mantulu albatame imbe be ale ibe kila e ko to fini min be yida sa to min be yida be niti abe se sumo sarijate dan nin sanje be kala dugu kan fula na mu itidande kula je se kala woto wobe ala bulana na kila ani alla kila manto ni malu ala ta na to ni malu aketa musuti aketa keti aketa binditi mbulo be no ngabe ala sabo annabi sabo alu sabo sena sirfo dugu la duwana ade alimamo bare ambi jawara kunda ke mo ko joti ka jombi na representanya aseno men fola jawara dingo men be qur'ani ko ka baso ar kunda batakuma jeunesse batakuma awa nin jawara do be jam karanga iyo todo sena karanga iyo be misibi jama ko tonna tanante hera doro madina me kunna atara bola bola ana ma suwari ala ala mun de mala da dindi wala mele be koka inuwari be sawari la be nyara ndi la fana iyo da ku suwari fa bade kunna wuli da jama fana kunna wuli iyo alfa men be kusu iyo afolo ala karamba jawara ali ala mutar jawara ali suwari kunna khalifu mbari sanja asware ali mamo ali alo fe bulela adohol arabu la silla bulela mbay ba bulela silla ana no fe bulela arabu la kusuna la gras kunda arabu la gras kunda on to woro non men na be kusu arabu la kaba kunda la bay momar ba kaba arabu la touré kunda la awa kon to woro men be mati be kon to le dini wal mele ko kan albata baru albata je albata me alwa katanye moy janne sanji foro fasa kunna bitinye yo nana ko ke alsa gala de menga sen bet namo alani alfalu horomo yo anin be mako da horomo kana foro ba horomo alsa gala ka de menga sen bet namo alsa ko jama sa yo tisero no neitala yo gambe na ali harko to swana ko dingira biji wala sallallahu awa jawaro do to lo dula lo naja akono to lo mon naja to ko ti da waja alimamo afa ma mo to lo ambi sema mo fo le digo ya ni do khulu ali bari wono ara ko sukuna ko ta ni jame wala ko to woni ira wala la la mo asa wona so ko ni ngi so ko te ni si ni ko micro to bahay kita pun kan tiba kita saya mau kita tiba ada di annabi ni ngambil soto ibu kapumma ba alo kila la bay ake jami wani alhamdulillah rabbil alamin alfana ko do amike kala ha jami wala ku folo mo to ko ma ko la tede
ale basan si ni kolota isiro le made wonen tala bam jamen kum ale basan si hatar ku zaman babulle ako ka bata bela jamen na ko diskonta alko jamen hado kuntu alhamdulillah no bata ko na ko tabaraka ka tara tan asa bana sabu nyama sabu kan mo ko xam kay gulu fam kan ya kuntu dinga don tede wani kila mo to fen na hatar ya ita jamen ko ida kunu der ki ba tele fanga matam bulo ane ana kila haloi ida ka humma al ko fo jamen selma yanin sama ka sama din ka al ko fo se ko fa selma wodi ngiran wala sallallahu la jabi jati nanu soka karamba be yo ani wa konye ina tsira wolima misri be yaba na kai da khambi ba sembe mona mutan nabi na kai da farima ina se fempe ina se rawoli bema ya binji khafera benu nyame khaso ma sayna sallallahu alaihi أنا شعرت بشويشة وأنا تندم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين مكفر من تندم الحمد لله رب العالمين أنا أقول باي في منما كل لك كنتو كذا نمونا نا تباها مونا إذا كنتو بأكلتو هل تباها منهم أما نقول حاجة أنا مريض بيوم هل نقول منهم أما نقول حاجة تباها حاجة بيوم nguda ambala ma barna kebe doge na bolle na dawode hali na makane to be ka ko da nyana be ngakere nyana na be ise de la sambama ya sambama de ngade kada jina na khaidu na makura albara ko na nyana na be mba barma kana kambirina ina ko na kirne ina ko de tane ina makana ko kumani ala du annabi ngudo ya be to adigi na na kuyi dan wana na kuyi fula na kuyi kubaka na kuyi goma danki na na bagi na ba mai tabi na ya hima ala to goma ala to goma annabi to ba ba ke won goma ni ala annabi ala ko yani kama ko do ijabu kuyi binya kuyi duba kuyi mbara ko da na ya sallam alumma ko tara ko jugo ko kode yo awa bi ko to ba gina so ko momenti mama jami on solo na lonne e bari muso duru bato idingo duru bato awa sate ya be lori matolo to mi fana be ko ma won fana jigo matolo ese no mo podi dingo ya ni mama ri ngado awa ni bari muso la ni do ko katra be gira seconda be to la الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين متى ما سوتان تمن عند على فمي سريالا محمد مسلم يا فنان تانتو يكون باي من يكيرو تي كسمكي ما من بلور مسلم يا تون كما دا كون كونو انا برا لا غروب ولا انا من كديلغاسيون انا بوتام ما جانتي متى تلا تانتو انا كيلا سالم متى لو تانتو alimu hera kele wol folo ye alimu hera kele ye ibe bawo men tamala dunya hera gonin ne aljama hera ko dum bani ne na siya dunya ta alimu kele ye bawo men ko be yana kete ikon na dinno yanna ko min la kelma mo goli ye hado ta ya ta bulani awa abdullah awa ibato do nyasi ko mo goli ye ndo mo ni be yasi kono anen min be show kono dunya tun ko nano be kono abu ko la sele mo jaadu le mo aba shawale le mo woto man de biti kunne awa shawale ke mo wolu awa silla ke mo wolu mo be ko jigo yan jawara ke mo wolu kila ke mo wolu dra me ke mo wolu ata ko man ke mo wolu la mbati be tara habaro mun damuta baro mo nan bata damuta yambati si ha kule man dula to yole kante o kule mo ko la me min na kono tungkan dunia tungkun nalo be min be min ko kala majam ibe ha me janni samani boy la boduma badan labiki awa mo do sella kono duwa le ba kono mo min be hande bi yo ba ro silo kan khabaro ke hero le bo altala ga hero le to le dunia jam ani al kiyama
min me kundino odin gira le bije me jama tarala wolela shi kono bandala abu habila min be barra yangono bodronde de siri ho le jang dingira ko le jang min be be sallaja yumma me ka hunna min be jiso wala da jano yo kono lummi min abaro ke jami she be jala ali me starki amai sano jate ko ki ka ko me ko kiya ko awa wadi ngira le bije me woduwa kelale jami yo kono mbaduwa kam mumba kam ito ya habi awa ikare ni misele baro to de yar sikili wodi la sikili halu bana ci daja kasaran ta aberu ne da kuma kono mbese atara mata to silo min awa wodi ngirale de nimma ta harabota na tanyin baro yin deka wodi ngirale de wodi musalli ala non igira se tanante ibadwe iyo ko tanante iyo ya be do ko be pare idi ko be je e bari ko be je dara be du be dunia na fo ko to filo be benda e fana sai te bari ko ta de ma kamala wala ka to be ga bi do be kili la ba ko sina ko mo fanya ne bari bi fa ka fa do ko di ko nyala awa to ni manule fa so baro awa ko di girawo اللهم صل على محمد وعلى اله وسلم وتك سليم جمال خرقوا من سألت على التنتو أن عرفار التنتو أنت لا تنتو أن عرفار التنتو خساتين تنتو خساتين فنين كير تنتو كتب بارك ما كير المغلو هم سكتا فين نيها من كير يها على مجيء هنام مجيء أبون سهولة مجيء باو jangan bulu bokoni mang kule magi mi jabulo itonya woto ali falu ken selon awa ke barani ma kelalu meno hakilo bakan ni da hajara sitato hake baro doke angande miluda ki hake e ma fere to foro ali falu do ani ma ba be awa wotin gira warem duwa be kala bari satenyi alifa bila hakula wuli dolo lo note sagita bibi be nyato ngayala duwa folo hake sate funnin ke luyen funnin ke wo sate din talibi ko fi baro a koto tege ani ake tarala bo jamba kala mare waka duwa jigi joma melo haji go jigi ne he dingo lu fata ya khira na ta ta yan koroni e bata ke nyabi to ke nyabi ke barola khadwa ulu folo yen ko ala se haji jara ki yen se da ulu kula bari ngalu do ha bangela ala ko jam ko faraja ginte ko bidati bari ngami kasabona ha be koma kotolu ni mbare musulu ni ndogolu ni ndinduto mo wasa wulu tantule bari o meke ntere na kuti ngakilo bela ama halonko eni wa hakilin ne l'homme qui dit faut à la place qu'il faut voilà ibaro ini menga kilin donc yena wala ke o kala mudu adoroneti ala sa ko nem sa ko sa ko duru jam ko nyagali ma fo sewo lannante ya la ta fen di ma ha ben yin ko to abe ke baru na nga ne ra sha loti na mi lo to aba wodi ngira wolum si moya ni jate kende ya ani birimo ani mo kala ila mandulien a kenye aba wodi ngira wolum wata nyagali wata sewa sali ala muhammad dalo rula da hamusul ko da sibutu ko sabo be da ramen hada tubama kindia kakande korila senegali marsasu kolda hatara dila kidubu hatara jalakoto akama bata albarin da ramen bata kumade albata be wodi gidale be ngajal baso iya ala mana wuli wala mana wuli wama yo ndo kumana kotole mana hulima ndo kumala mtotole yani sisi tubanu bena ala kumala ani ali mama kada kuwa banjana ala kumfa ala be
wala ringa la ko suda hatta nsigi ñorele ñinne pandi daga bitanke alay babrama igra sa barka mpani mambrama alay khana guru alay shuru nda konta bar mambrama tarase be na ko fa fo nikema alay usman kunji ha tabaro laya abidjan safero do biji mfandi yembe fonni ke ayi wuro ko moro tema to safa ni min be biji wuro ma abidjan be ka se apele ti sela balu tan mambramo dalul ko bara se wada dile atara se arabu ka wada ko ke ko aji goli tan ko ndati bulu to bageto tufudi albe be min to hodela amalla fa to hoto bal bimba to hotonale Bourgadri Amérique nira metimabula au grand donateur l'indolo rasam erobo dolu se midi erobo foro kenya na moti bal mfere de minya hasam farambo e bala na sam farambo alam ta bude wala bi khadir taati iko hasana de khadami ma khadami na marok atobe jami wala kili salule ako ko arbi be fisabili Allah ta'ala siruka kibe abudu bukato disappointi de ta kapara be dara atana ta fa babunato asaki wogade ntufode malo karotira mane do ite magike ta musafa suarete karotira al hakika para hafo atamama fama mutaganna bile terano mo kendo mafidinte ala kama ko sima uki uju ime asani sujudi bariki amadu musini kisa moholo malum nne sujudi dindirama awala kukende ya kanu te ya mo maluma mbata do la kene ba do bata pro tanye moholo kana fulu soto la topon mo da ngadi mo jene ni be de se kata da ba lina ma bi kani malo akiti ya kibe ko idika na kila na to la mota moholo bi se badule ante ay moholo bi nga ala ni ni bo la fe se ala soto atara ntelo na transi kemo lo doctor de barro da tata si la makasi la kemo isa fama ala ida sana sita ntela bagi ko wele dura tala ndende ma olundo se nasi olina bago be bula bi ko se ni ko be bula londo ntela ko musa fa nyambe bola pali ngo bago ni di kana ka ke hani wasa uma bago le don ka ta hadi ma bagi konte ne ga den sa fon ko wuli bonso ya kalku jahade bukuli boso imeja hadi la fila koje walin taminto kama mama sa jana to kumita tuba adin tato awulun tato aja hana mali mo bi wo la ni saba abe wuli wobe mo jaha ko to malati abe be resiste ko moto wolun ta jakiti wala ala de ni ala jabita karam to ba ani karam ko dai jawana olo jigi bota kampara de kanata olo da jamia wu era ke ala binya ala sisa hari misikina sole tonya hani jamia lo hani bari sini sini to bota jamina ila taitaru la barado billahi wallahi tallahi ini ala taala bata sudia ala kino mi jana tabe ala da bula ni fure banta bande ko min de na fure ta bula mo lo ba bula ala be mo lo to ala mo sile ta hoje iko wonta ala mo te ba khasidi abi ta fatito ko wonta ala mo ti kafi ala khitare ko ti ta khifon su bande hilo nya to sa ta ta nya to ngoti ibi fon to roba ala mo ko bi ta nade ni ala ka bi su bande khalo jamin na fata ma ntu fode soto ta ba kule ame ke ta je ta ta ni dilula bali jamion na ko ngalon ne ko su di mo to ko ida ma ko su ma na ke ma bari bati ngande to ita ala ta nasi jadi sirifo spatia sabale na ala ta naja ni ga to gosi to to kuma na falo fo ka ba hakuma sirifo suale kunda ka ba kunda na wala ru je ita ni ka karambaya suale kunda sirifo ka ba kunda ali falo ka yoro ko ni nduwa bula ta ko ni nduwa nduwa nzena mo ko no ala ngai be ti do lo bula ala be andaye nse wo lo
sponsor ka fo nya organisation ka fo mala senabi ka khabara mi ke jamin ko to hangi tu ha de lori kula zina jala ala sabo nabi sabo ka ba ke mako sabo abe bange mi ke la ba leri matasu ya tam matasia ani ali ma ko sena ro fo sirifo fana me na la bange mi ke la senua kata mi mo to fini wodi dira da ala sabo nabi sabo sabo baba asolida اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم صلى الله عليه وسلم يا ماي جماعه بنالام iyo kami mukushuhudia iyo anyalimbi iyo kabla mantendishi naam opo tanani naam mambo nadalde kile nduja tomina kushuhudia iyo badbuoje betibu Allahu akbar wole ke ha meta super sakamana jihole nona tomina udore de kushuhudia to dore di filimo ulo kusifolo Allahu akbar ni to ba to ko baba ba ta bam kaida ko to ba ta bam naam bi yano bata alwala nyema sugandi kila matone a sugandi kushuhudia naam wallahi billahi ta'ala kire ya beli ke loka mo to mo na di pette be aha minga mim to mo na di pette ka dua naam ke dua be di a foro naam itata be ya kalifu naam ten goni wo shota wa wati naam dua swari iyo ale mo ta jawara naam dasara jawara naam to mo na no iyo aba kushuru na lo ha kushuru tuba iyo kilima ko to Allah mo fati abitran ma ay tabim be ya bari be ya ni ya bari naam ka bo ko nyo ma je go do na iyo a bai wata mitan tonya awata ni ala so iyo kala bole ba swa Iyo. asi ke joti iyo ay bela ni jani naam do ya bitan ko aha ana do hol be fele da iyo do hol iyo ni kula da do ala few Iyo. ala ni angabi iyo afidawu ke iyo ala na ni yomo e Iyo. aki naam wa ku shugurande aha salam jagni me duala iyo nya se dia ta ndogo de masani min be kayen di Mustafa ma ala Mustafa ma naam ka ko to la ka bula iyo ko jamen kule bi jam iyo ko kana tarab iyo awa ni be na la iyo e meno e bula la munya iyo ko ka walla la kiso mo akoyo iyo o kiso mo ni wala mo ni naam ela bunya se taraji ko be fana ma te ko la ko iyo o di gral bi wala musalla ma sallallahu rasul kara kausu ko di kausu ko to ko mama kara mama la mini so ari do wadi ala bi saraba manna tara lula manna ma do tala nata ala ko ni da ka ala mo do ki di jabe mo ngaba turu tana sinna al man balema nal ma be ratibu islamu jama ala ni annabiya alu nya bana de abi batigini ala lonna isalo ne ala mo ma hari mo ma yitena tijara kitabu ko ni khafuru tarari asa sumba me sumba ni kafir la ni muslima isalo nyadi kila nyati gida sa anda da sitifano ikalo na muslima lo se bagi bimbula ikalo kafir lo se bagi bimbula ni mo mo difference pana lo ikala sa da be dorori awa muslima jama alu al mamu sa alai madakha wasuwari atalba al mabiyal daja ummo jela banna tarabudu duwa to wadu sirfu dubu ala sabu annabi sabu jama sabu me na fada islamu ja haye a fa muslimo be bange min baye asuru ke sai zena ko la ban duwa da wodi gira wala musalla da mamba yo ala musalla sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallam bata sali annabi muhammad annabi muhammad bin tarata ala ma nyogonda anta nyogonda la amin ya rabbi ala mo ala ne mo jidila amin ya ani mo kholu min khilwa afi naam wa tambili kola iyo
islam jaga albata kunsugunga be kamme naam wo hamu jitalula ko tebe kamme ngale bidam naam annabi mo ko sallallahu alaihi wasallam naam ako ijukum fi ijtimaikum naam wa dillukum fi ikhtilaikum ay talale ko tebe kamme ngale bidam naam awa wo tingira le bidi kumo abata bang kuma tije bitugum duwa le bidi bari hambi se akolu kuta ya ana tarado fa kuta ya ko fi kitabo do bidi kafiro le hak bari ha kuma fodi kuma kende ba ko ne alquran do se takano le wala mo suwarawt iyo ako man la yamu ako la amuruka man la yamu illa mu'aratu akabati kale ala abat man sayala ko duniya ni manke fe ko duniya jilo manke fe fe ko fo khifwala ifutala iyo namo iyo atiko be na ala makenna iyo ako fama astata'ata mimma afiha fatajawadi namo ako to bay dum ngade be na ala makanin ni male iyo danni ba bole bulu iyo ko yira kunyu ma men no ato dele ba ke ko ka danati go balam tel e kan ta ni misa namo yo mena pela sifa ko fi ni man ki sakato e be na ala ni misa iyo altala ko ako ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah iyo wal tanzur nafsun ma qaddamat likadi nam ko mo wolu kasila alanya iyo ko ya hadmatin khala saka ibe munna tambilinya ako wala takunu ako ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat likadi ako asilan alanya jongo ibe minna tambilinya alqad kana ke mo holuti nasullah minu ni nata alala ka ala tuje birin ala nemati ma nyanta min kela ne mo woto imake ala fana akhi fana nangina ifemfe nasi munafa ala ke fana nangina bela fana siya wo amfuso abela ni ne ba man e khamiso to amina fa dunia amela ba daga almo be gisino ya rabbi oto mbe min fola misilime jamaye jandi mbati tara ala ko alquran kono ko man dalladhi yuhulillah kharlan asana naam yudaifuhu lahu ali ansan kasiratan ko mo be min to min sen so kilina ngaso wulila kala so wulila ngi so milliard iyo ako ko ya ayyuhal ladina amanu ko ya ayyuhal ladina amanu atul muqulu min tongolita wal qasimi ya muhammad malaikatu rahman qalat bi fadli ako inna lillahi namo كمثل حبة أنبتت سبع سنابل نعم وفي كل سنبلة 100 حبة نعم نعم التلاقو فنجلين نيها نفقا iyo نو أبلي كون نو كسكيلين بنيامي نيها لا دوغوتو أفا فلانغا ورو ولا لابو ورو ولا لابو iyo دو كيلين ورو دو كيلين iyo ساترا فلانغا كسكيمبا woto mbe misilima jama tarala ha foyen ko ala ni annabi wayu sabula e kandema ha jami wala koto e ko mo hol dina tarado menke sama batati man ya amal misqal jarrati khayran yara wa man ya amal misqal jarrati sharran yara awa ko harfu sabula mbata mbulolo misilima jamaye o dingira le bidi mo fi fonni seria iyo fonni seria le folo sedum arjanna khalon na tuje ma jahadila tuje namu
fonni sire le folo sedum arjanna ha jahadila ni lonna tuti jahadila ni lonna ani banna fonni sire ni benta arjanna bundala don folo sedu fonni sire le folo beduna awalu batami niadi iyo ni jahadila ko ka folo ka dum iyo ko ita khayla jahadu baladi lon jonna non jahadu baladi foye hay no dunna jahadu to hay na ay be alba batal ni ki ga don dana ko lonna iyo asa ka ko lonna folo iyo lonna safo akum mariga kon ta londo min so to ngaso do ila foni seriale la iyo telefon sira kadima ko to foni sire le folo nyanta dunna ka dana kuma fam la janna jidina awa modingira la bidi mbatam bulolo misli mole ala ni annabi khande ma jami mo ni nakula modingira la bidi awa mbarindi mo do fanam be kataka afanam be silo nari mi mo mulukuti muliku jallo siata ka badi mo afanam be silo kan abenari aga do kala jannu anata simo to ni sagiti awa ko ana magiala hambe do ko tafana abata préparation do ke abeshilo kan abenari ala sabu ni so so wala wala bislima jama'a kala ni annabi ese hakatu ko jama'a do ko mo man so dia wala ko sedda la ba jalba benari dana aya muso to te iyo jami onko namo abange iyo ajira mati dole bulu iyo wala mal mamu iyo ka jere bange iyo jami onko se karfa al mamu la iyo alma fana singa amin ya rab awa wutan ko ko la Na. be bata kuma Iyo. ari indoro kuma tanu Iyo. abata be take iyo bari nketa munna Iyo. ala ko sire nyuga ya iyo ba di nim mo ka la tanka kinga bibu iyo kas do adun daga min na fa ta kale min ya fa ga jide Iyo. on ta ala ko le Iyo. ko sara ko lankena maringa Iyo. ana gullo Iyo. aba be ku iyo bari gudo bije fo lankena mo lo ka sia iyo aha le ma lankena ma Iyo. ise tike iyo wala mu wala ka ke habibo be jana kuma Iyo. ila mo gol to koda Iyo. min be jamono la Iyo. al mu here kali be amin wata mo kona Naam. ko kuma dan tijan da bata ba iyo ko to bija Iyo. ali fu de jama jigirinde namo karan sa ja suware ariyo karansa ta su suware be ba fu de ba yi iyo ke mo ko tam iyo abde bata sawa iyo ko to siya mo bata sawa Iyo. ba dunya mu yele ma wala Iyo. din do tiye do la bije Iyo. al mu be si ma la amin ya rab wa bi ten Iyo. andal fara ja al fa da bulo kanje Iyo. afanan se dua Iyo. ba do ko bata pura la harafu kala Iyo. ni nyanta kele bata beke Iyo. ante ko to hola atokola Iyo. ba akasikata tokola Iyo. awa afanan se dua Iyo. jamaye Iyo. anita fanga iyo idan na swal kunda min to te Iyo. ka kan de jam Iyo. warul fanan na alfa dingira le je Iyo. bi alabati hajo ja amin ya rab amin ya ibe rab je min yini na amin ya rabbi ibata ma yini na han amin ya rab bari na ba yinte go ja amin kata ta hisi ta ja Aminu. alabati hajo ja amin ya rabbi amin ya rabbi alfa yin ko le Aminu. ko mu ko Amin. na la duwa ja go ja Aminu. alma si ko ko la ja Amin ya rabbi. ko mu ko Aminu. kala ba hajo ja Aminu. kala ma na la ja Aminu. kata ka kan de ja han Aminu. bari sirin ko la ja Aminu. ise puji nya ise puje Aminu. e malo kise mi so dalmo keli Amin ya rabbi amin ya Aminu sallallahu rasuli amin ya rabbi Nada pulo jani, na loko na keban, hero he, nimba nimeka, ala mas ni jandi me bebe fama me, ai ja ton folo ke. amin ya Ala rabbi here ke. amin ya rabbi Ala kita orang, se fatia ta. Asma. Men bina, men kuma, ala ni hadu. amin ya rabbi Ni ga de ngaino. iyo Ala ni kuka. iyo Sebente de badinte fu ala ni an iyo bari ko kan ko han na ni maniale ko so bado imuta ni se ko fayenka aba keri han di jamena e bati ba e batani ko dante e bata ko aja mi ko aben ni ni ala te na
جامع ألمان آمين يا رب أدل منا ألمان نهاية آمين يا رب عندك كده سنة ولفونا إيسا بدل دون فلوي أدل من باتك بربور بات من آخر dua kini netara apa ni mendatang ke tunara dua jabul dia ada akad Andi Indonesia ada kamu ada mata sewa mata jangan ini albata ke mau pada kape nya sediata alam tu prodi wala sanata sai amari di mana hisarala mama majal baturi ada majal baturi dabaku ale dembula dimba adinke dole be France harsuba jahabi wala hisarala 3 million kili wali ke bedu hanati hanabula jami'a mato wodi gira wole wala fala fumula wala sallallahu mamada albata fanande toge na yiki maru debe mara mo ndebe sogo to na yamira ndebe na hanu wonna ka mashi mon to kire babara lolo ko ta do ko geli na yeni mani bebe na lolo ko yete so donne lolo ko ana fa na su kori bu ko bayo kunda na hanna tamkolo ala kanyura bayo hala karamba grasi eni ntammo ko rifa kolo ne na ko so ka ban tamkolo akati bi ma soto di ni ati ndi la mi na londe we ngene be fa be karamba ako bara me akati bi ma soto na lo han ka be lisia aha boko na hana société wa hana hantu do fake dynamic mining 3 ans nek na combat bi ke ko la ke fa na da banko mbete mbete mo soto fi asabu fatan ko non na mais abara fa fin de fan na yitai ka abara fa fin de yitai ko da hamu we wa kulumma wota sirifu la atemu da fa wala fi matamu me marde wo fan do awuna fefeka ha mais wo man na so yira mo fan ma fi man ntanuma ha alo ntabe affaire na nyira ya nu kere na mo mbari ya mi re ala ka affaire fi ma amin ya rabbi ala ka ya mi yo wo wa honki amin ya rabbi ne he fo la ala ka nyo bi nya ko shi ma yele na kan yo amanyo ka mu na ba da ala ka kai fa sare amin ya rabbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mata antada tantu ada fonis riyala mata bi bese waradne dan tesewo minna ba ko be mo Allah ni manati ko zugu jamiyo yi dipin nga ne lumit na ko mana hana masalo ki kulsu jam hata wala mahana barabi da mando fa tasallulu ora ko do tawala hatan tunde jam bunya de benka bunya no guli ara benkan nanda wona de bendara la duada ni alabatana hada safa yindu kuzuku habi dolbe ko na duwa kallala me paro hormona e barakola ba ne raje kuzuku e betimel dia be duwa do dubba kene na mero to araba jabe kanne e ma ano araba jabe na fana lumna hajamen ko yin e ha nganeta e ha bunyara simba jami wa ndo ko gomma do wa ko do ko wa ko hajame ko do wuli ala ka ke sagita data shi albama ruwa hadwa ke rabla akodo ni ala bata kita la jami wa bada wali hambatin grafete de se wa ko lo mo
mambe doa ko dalata bi fana abata damuta herato dalata bi dan herato ala baba ramo fana ni tabatna o mo kana kudo ke jami wa inda kudo aketa kuntu ngati amake kuntu ngati kila horwa na brakuda ala mo flin keda ibiye si mane jadi kete akolla ala mo flin keda ibiye sikila ba ta amana ba ala mo flin keda ibiye kila horma abrakuda kusu kutu family do borin domin su ba ko ka hana ore baka ding lasanya mufati awli kamara ani kaba bunda sinyo ba bo de so na hana juma sanija wada yim punya timba bahadua denim bedua kele fulo wa harafuti fada badal harafu do be fana de be isna mi itala esami do nana duwa ke wadi gira wala mo wala sallallahu alaihi wala mo la kama na fulo bada be jama betra min be ya be mu kunya mo wadati be fada sallallahu alaihi duwa asa duwa jabe ba ala haji ko sigi ada duwa sigi na duwa sigi ada kila go sulto ala hada hakko dunya sirfutin ma bijam Fatiha saboni ada hakko dunya to hayita mangaru wage na kebabiya se duage na hada nyame ada teknologi dan naka dari grawado Allah salama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إياك نعبد وإياك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على bata sewa ila bati konton be duale ye simati jati kediana e be jamin an ko to fula ila koluma awa iman naja godu kula awa odi grana bije ani demo ko atu sifa no senata de grano ana ni kusifana albayna sa gonya ko hada sikili soto e se men dialuma alwasan sansila awa odi grana bije al hoju bare alukana ibato awa odi grana bije duwa be lani wonka odi grana bije hande ni se budeta hakili na to no hakili se bora be baro roman se kelo duniti kabanda tuje golle lulu ri khene ibula taw lulu ko dunya bibbe to le tel yodo tema be ko kat
de nyimba karama ninjeri do be ta wujati do ka to ki to kana na moro leti o so to ta to formo na do barako leto alay musa ma be karama si ama be karama pese ni abe ta ma de para alla ki to ka na di ba be ko ande ndibol wala han soto pese la ni mara wodi janga ko yimuna ta do be tara la lula wala wadi te saro be bodoti ale te mota ko rila singola kana ja wobe nyale ko to be beta beta man na sara la haja janti ndara tele no wori ko tiri to na beta kamana abo la be hadi ma soto ya katama ndara majlisi kala mo da mo bidi ko ko leti wala ka dinne mba ho le tumbulu mfana ma lo tara la wala ala ba bo de so ka dingo la sigide atana hiju foro ka sa mo ko ta jaro duluto wala ka ta Sulemani janti Tolong moro masih tidak pada tekalla ko la jakku nimbara sida tanya doro alla ko la jakku dulu setoro le ba ni ma mo holu tame bare ala ke ngame baro qur'ano to be ni abele wala bi jikri lisalihin tatala jallu rahmat abo duma to ko asasa to ne male ibo kupela taburu ibo tan na dunia ni alikiyama bata hello lana ndo fatia da taraka mu e ko kaba ke maho Orang kan sudah dia ada. Dengan nasa garu masai, alsa pokok batang patut dunia rumah. Jalur beaja tiga lapan nasa. Nonton mana udah jam. Nimbing kulit le nonton madota. Ini kudu berangkat di perasaan nangan jadi akan apa? Hasai. Bari Allah dua alsa rumah kabintai ngafuguti. Mbaru terala dua le dah. Nsi kola terkun bukan lagi dua kami posai si kaya kerama malamini. Konsi kulat jam. Hamme min be na fonga da tegele nse sinna dimbalu ma nyame na nakolo kade hakika mo ni suturo lanka ngole dua la luka alugo kenya mamba ta amanya makaga mati yo duke kaiti ku proda se de sotode ase be sotode bimbe be para 90% ka be sotode ya yo abdullah kila na bo makka sallallahu alaihi wasallam ka madina ha khayni dir la rubula atko ka ta madina ma ko bidana ta Nindir la penata, ne mengi soro koma ja kapito na, ne mengi soro koma ja kita. Berise na sura kata na namena. Ata e ko koma ja ko ta hade. Ko ko fi kini kul momin mo ta kini wo kul momanna. Ada le matar kila kele beto. Kabra boto to anin kila aka kila la hidi ja kala do di nyoma. Anan man fa ta kila kele. Ite fana di wo patini adwa so madima. E ko se na sura ta horo motara. Misili me jama yen ka dua Fatla se jabe na bansai se na so ta ko mona barakola wodi ngira bi handi e jama se de ngeita ke e amen dua bari fa ko dua ke jama e adwa fo de ke le bi na be na ko la wuli fatla sa barakali la ko wala musallala jama Fatiha ele di balu sai sabu ni ba bule ba ni du ta jema na ko do wa tin filu muti ali yo ali si ma de jate kanja ila horo mo be ban horo sallallahu alaihi wasallam aw fa na sai na sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa kalimina wa ala Arman kembali ke sai dan sanje kata lukuma sallallahu summa sallahu ni ala halo ni baba fatanta Al-Qur'an ulama Al-Qur'an uitana ni ala holo tonyati amul makalo uitana hata Senegal amul Mauritanie Guinée Bissau Gambie Guinée mababa betele wuda nsi ta kammi kasabuta roba na barakuto ala mujabana sai ta alay bam fa ala surma ke ba khomo ni ba ko ni ka buru dura la ni dimbalu khomo ni ba ko ta ala muta banda khairata karam mamma du jabe ko da karam batta ita be ko da na dimbalu ni na ke dura la khomo na ba ko ta ala muta banda khairata karam fa ba ni ko ni ta ni karam ko da jara ni khomo ni ba ko to ni na ta dura la asana no ko ko ala muta banda khairata karam sa ko da ni khomo na ba ko to ana dimbalu ala muta banda khairata karam ko ba na di kitta be ko karam ko na akina mo min be dole ni wo mo ni ba ko to ala muta banda khairata sahil walleru ma waruna samuta kunti a karam ko ko ni zani kunta ajiku bi ma khamsita e mo waruna ko mo na ba ko to ala muta be banda khairata ntante de na tulu ko siara kamara
maso so lutiri ni ala ko to nyati ala mata da bakira to kila no horomo na banko to ala mbal fudi kala mali ba horomo ne barko to kala aliyu barko da kala kan dura ke ba marakisa horomo na barko to ala mata banna kala to na horomo to ma horomo to ni no horomo to ala rabbi sallallahu alaihi wasallam
malon jatola bala baro lu kalamani sifali ko abi urali alaye anala kila ura dino ye ahola fokumo da mutabla ko wonte kawa kudide ani wo hakilin ne ninkar mo ba bonso ura alaye kila ye barinya ye misilme ya ilo nyin kushi fala o meke tere na kuti ko fa bata karmo bana to ni haje afata ko karmo ba amman fa yonya tunde afata kunna ka meduala ko karmo ba a fente soto ba ko fi samante almo kala usman jabi islam jaga alma kala afananye almo fenni bola te fananto kila hormona barakoto mbembal hormone barako siate fananti min khasiyate fananti ala koto odi ngira le biji ante makendi arne betgal mamba wala hakem me harfo jangya se fatiyata hadwaye odi ngira le biji sallallahu alaihi wasallam bismillah اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم تسليما إياك آمين
يا ربي يا الله فاتحة السماوات إن شاء الله عثمان جابي إن شاء الله الماخي وساك كوبيتو خير وخير نباني لنا على بلو كلا هرمو بمبالو هرمو وخيرو على ما كليه منتورو مما مشيبو مما إبي بورلا من بما يفعل كودو موصل لكودو يوري الله أنين دمو الله يا ربي يا الله يغم اللون إمام اللون يغم من تنغي إمام من تنغي نما سيبوكو المكيلا بما خير وخير نباني لنا يفعل يدينوليه بونسوليه أنين دمو غليه يغم من ترى إمام من ترى خير كودو alma bekeliye kala simaka ani jaga tendia Allah kila bembale soare inshallah ani jaga wale be hormone barko batuba ana di ketan ni fulo be hormone barko inshallah ya hajum alma be jarla ikhi wura muslimoli ya hajo kamma khidema alma ala khidema ila ko beto alma ala loli ila ko beto kila hormone bembale شيخ الغرم إن شاء الله صلى الله عليه وسلم ويقول لنا كل جودي المنبر ده بيوقف كده يا جل بيجي مرحبا كم قولوا أنت ما فلني بقول بنو خري أو ودي قالوا صلى الله عليه وسلم